Tänasel hommikul teen lahti kõigepealt Luuka evangeeliumi selle koha, kus Jeesus toidab seal 5000. Ja kus see seal Luuka evangeeliumis on, ma arvan, siis ma panin vahele, panin küll. See on Luuka 9. peatükk ja ma loen siit ainult mõne sellise üksiku salmi, 13 ja sealt edasi. Ent tema ütles neile, antke teie neile süüa. Nemad ütlesid, meil ei ole rohkem kui 5 leiba ja 2 kala. Olgu siis, et läheksime ja ostaksime toitu kogu sellele rahvale. Neid oli ligi 5000 meest. Jeesus ütles siis oma jüngritele, seadke nad rühmiti istuma umbes 50 kaupa. Ja nad tegid nõnda ja seadsid kõik maha istuma. Jeesus võttis 5 leiba ja 2 kala, vaatas üles taevasse, õnnistas neid ja murdis ning andis jüngrite kätte rahvale ette panna. Ja nad sõid ja kõikide kõhud said täis. Ja nendest ülejäänud palakesi korjati 12 korvitäit. Ja selle mõttega tahan ütelda seda, et kuidas Jumal tegelikult meid toidab. See leib, mida me ka koguduses jagame, seda tegelikult annab Jeesus. Tema hoolitseb selle eest. Ta ütleb, et istuge nende rühmade kaupa maha. No see on võib-olla enam vähem umbes meil niimoodi ka siin Võruski ka. Istuge 50-sesse gruppidesse, üks istub siin, teine istub seal, aga issand on see, kes tegelikult murrab seda leiba ja annab, ütleb, et nüüd hakake sööma. Ja sellepärast kallid, kui me tuleme Jumala kotta, siis me võime sellega arvestada, et tegelikult on issand on see, kes hoolitseb. Ja need, kes on tegelikult siin nagu selle vahepeal selles ülesandes, nagu selles jüngrite rollis, kes peavad lihtsalt kätte kandma ja andma, no nendel on oma ülesane, nendel on see selline oma ustavus ülesane, et sa võtad selle issanda käest selle leivatükki vastu. Ja sellepärast kallid, ma ise tunnen südamest sellest rõõmu, et Jumal, kui sa annad seda leiba. Ma olen teinud vahepeal siin nagu sellise otsuse, et ma tahan jagada alati nagu seda leiba, mis on värske. Et vahest võid saada nagu mõned head ilmutused ja mõtted ja et siis on niimoodi, et oh, et sellega tulen kunagi välja. Tead, tegelikult ära kuivab see leivatükk, sest leival on see omadus, leib kuivab ära. Ja sellepärast, kui sul ta on, siis ta on parim on ta tegelikult, kui sa selle värskelt annad kätte. Ja sellepärast ma mõtlen ikka vahest, et nii, et Jumal, ma olen valmis, et ma räägin lõpuni ära, mis mul on, et ma jäta tükkegi järgi. Et ma annan kõik ära ja küll sa annad järgmise tükki. Eile oli tore piiblikooli päev ja jagasime ja seda leivatükki ja siis ise mõtlesin, Jumal, mis sa teed täna, et kus ma selle leivatükki tänaseks saan. Ja see oli täna öösel, lihtsalt ühel hetkel äkki nii selge seal ja mõtlesin selge, nüüd on leivatükki aeg ja ma tulin välja, hakkasin seda leivatükki valmistama ja nüüd tahan selle leivatükki juurde minna, mis on täna ja jagada. Ja teate, kus see leivatükk sai alguse. See esimene ülistuslaul, mida me täna laulsime, et see arm ja halastus, et see ei lõppe heal. Ja see sündis mul täna öösel just selliselt. Ma ärkan ja ma kogen, et mu vaim laulab seda laulu. Mitte mu mõistus. Ma kogen seda, et mu sees on see laul, arm ja halastus, ei lõppe heal ja laulad, see vaim laulab kogu aeg seda. Ja siis ma mõtlesin, et kellele seda armu ja halastus lauldakse. Ega see ei olegi nii laul. Selles mõttes, armu vajab patune. Mõtlesin, miks minule selline laul? Armu vajab patune. Seal võiks olla mingisugune õige kiitus, tead. Et on julge nagu lõvi ja paneb ei tea, mis asja. Aga mulle lauldakse öösel sellist laulu, et sa vajad armu. Sa vajad alastust. Aga tegelikult see nii on. Me tegelikult seda väga vajame. Ja ma võtsin seda väga tõsiselt. Mõtlesin, Jumal, kui see nii on, tegelikult seda on vaja. Sina tead, me kõik tegelikult ju seda vajame. Ja sellepärast kallid täna mu sõnum ongi see arm ja eldus, mis on tegelikult Jumala käest meile. See on meile vajalik, kes me oleme tegelikult patused. Ja sellepärast see näitab tegelikult meie positsiooni. Me võtame tegelikult hoobilt selle patuse positsiooni, eksinu positsiooni, kui me ütleme, et meil on armu vaja. Sellepärast, et täna meie, kes me istume siin, me ei istu vanglas, eks? Siis meil ei ole mõtet kirjutada mingisugust palvekirja presidendile, et kuule, et armu tahaks saada. Meie jaoks ei kehti see variant, aga need, kes on kinni pandud, nendel on see võimalus, et nemad saavad selle armupalve kirjutada, sest nende jaoks ongi kehtimus see arm. Armu saamise võimalus, kas antakse või anta. Aga arm kuulub nendele, kes on eksinud. Ja selles mõttes on nii, et meie Jumala lastena ei tohi ka mitte ära unustada seda, et tegelikult me olemegi selles positsioonis. Et me oleme need, kes me tegelikult
tegelikult vajame armu. Ja sellepärast, ja kui me tuleme sellise hoiakuga Jumala kotta, siin ma hakkasin järjest neid piltisid saama. Ja järgmine koht, mille ma nüüd lahti teen, on Luuka evangeeliumi 18. peatükk. Ja see järgmine pilt räägib sellest, kuidas kaks inimest tulid palvetama. Me võime tulla palvetama siin niimoodi, et me tuleme selliste õigetena, aga võime tulla nendena ka, kes me tuleme tegelikult seda armu otsima. Luuka 18.9 ja loeme sealt edasi. Mõnedele aga, kes olid enestele kindlad, et nemad on õiged ja panid teisi ei millekski, rääkis Jeesus selle tähendamissõna. Kaks inimest läks üles pühakotta palvetama, üks oli variser, teine tölner. Seisma jäädes palvetas variser endamisi, oh Jumal, ma tänan sind, et mina ei ole niisugune nagu muud inimesed, röövijad, ülekohtused, abielurikkujad, ega ka niisugune nagu see tölner. Ma vastun kaks korda nädalas, annan kümnist kõigest, mis ma saan. Aga tölner seisis eemal ega tahtnud silmigi tõsta taeva poole, vaid lõi endale vastu rindu ja ütles, oh Jumal, ole mulle patusele armuline. Ma ütlen teile, tema läks alla oma kotta õigeks mõistetult. Mitte too teine, sest igat üht, kes ennast ise ülendab, alandatakse ka, kes ennast ise alandab, seda ülendatakse. Kui oled tulnud palvele selle õigena, siis tegelikult on väga vähe sul tegelikult saada, mitte midagi. Tuled armu otsima ja sa leiad ja saadki seda. Ja sellepärast Jeesus ütles väga selgelt siin selle mõtte, et see jutt oli nendele, kes olid enestes kindlad, kes arvasid, et nad on igal juhul õiged ja ei pannud teisi ei millekski. Väga tugevas positsioonis, minuga on kõik hästi, minuga on kõik korras, ma olen tubli, kõik on hästi. Ja Jeesus räägib selle tähendamise sõna ja see selline õige inimene, ta läheb palvetama, väga tubli, läheb palvetama, ta seisab ja palvetab. Psalm 100 ütleb, et tuleb tänuga tulla Jumal ette, ta tuleb tänuga Jumal ette, aga tema tänu põhjus on see, et ma olen nii tubli. Ja ta tuleb Jumal ette tänuga, et Jumal, ma tänan sind, et mina olen nii tubli, näed, et ma ei ole niisugune nagu need muud inimesed. Ja ta tänab Jumalat, selle kõige eest ei ole röövija, ei ole ülekohtune, ei ole abirikkuja ja ta palus silmad lahti, sest siis ta vaatas välja, et aga võt, ma ei ole veel ka niisugune nagu see seal. Ja sellepärast meie oleme võibolla harjunud silmad kinni paluma ja vast ongi natuke see parem, siis ei jää sul võibolla teine palve ajal ette, et kellega ennast võrrelda. Ja sellepärast, aga me näeme seda, et see variseri palve, nii nagu Jeesus siin räägib, on selline. Siis sa toob välja oma rasked asjad kindlasti. Mida ta leidis, et see on üks eriline värk, mis ma olen nüüd teinud. Mina pastun kaks korda nädalas. Jumal, kas sa näed? Kaks korda nädalas. See mõjub hästi. Ja mina olen see. Ja ma maksan ka kümnist kogu aeg. Jumal, kas sa sellest ka aru saad, et kui tubli ma praegusel hetkel olen, nii paast kui kümnis. Juuned olid tegelikult tema need kaks raskemat asja. Ja sellepärast mina usun sedasi, et kui meie paastumine saab väga palju tähelepanu, ma ei tea siis, üldse otsusta, kas sa pastud või pastu. Sest et kui see on sul nagu keskpunk, et sa tiirled ümber selle, et mina pastun, siis no keda sa siis kummardad? Seda lihtsalt oma mitte söömist. Aga tegelikult on see niimoodi, et see paast asi, Jeesus ütleb, õpetab samamoodi, ütleb, et kuule, et siis hoia pea, ärgu keegi seda nähku, ärgu see ei olgu üldse mingisuguseks teemaks ega probleemiks, see on isa ees sala ja tema tasub selle eest ja sellega olgu siis asi. Aga kui see on selline, no niukene asi, mille ümber nagu elu siis keerleb ja kõigil on paha, ma mäletan, et üks öda ütles edasi, et tema mees paastus 40 päevad, no küll läks kurjaks kodus kätte. Ja, no on seda siis vaja, et sul on üks jube 40 päeva paastuja seal, keda sa siis seal pead kartma sellel ajal. Ja sellepärast parem siis ära paastu, sest et vaata, kui see sellisel moel veel nähtav on, siis on väga paha. Ja nii on. Ja teine asi, see kümnise pool ka samamoodi. Ma usun seda, et vaata, kui me toome ka oma need annid ja kümnised ja ohvrid, tegelikkuses peaks olema see niimoodi, et see on nagu sellel hetkel, see on antud, see on tehtud ja sellega nagu enam ei tegelda. Aga me näeme seda, et see mees ikkagi rehkendas seda üle, et vaata Jumal ikka, mis ma sulle tõin. Kas sul on ikka meeles see, et milline oli minu kümnis seal, eks? Et ma teen seda ja ma olen ustav selles ja see oli tema palve. Ja ta tegelikult ise endas nägi ennast väga palju ilusasti ja hästi ja hindas ennast kõrgelt ja selliselt ta tuli. Ja sellepärast Jeesus räägib selle loo nendele, kes arvasid, et nad on õiged. Ja kindlasti oli see mees, kui ta öösel ärkas üles ja temal ei olnud sellist armu ja alastuse laulu, vaid tal olid kindlasti mingid teised laulud, ei tea praegu, mis laul tal oli. Aga okei, järgmine mees on see tölner.
Ja ta seisab eemal, ega ei taha oma silmigi tõsta taeva poole, lööb endale vastu rindu, ütleb, et oh, Jumal, ole mulle patusele armuline. Ei olnud mitte mingit nimekirja, kui tublid on olnud või mida ta teinud on või kuidas ta käitunud on, vaid tegelikult oli see üks, ta lihtsalt tuleb Jumal ette ja talandub, ütleb, Jumal, ole mulle armuline. Ja Jeesus ütleb, ma ütlen teile, tema läks all oma kotta õigeks mõistetult. Mitte tu teine. Ja sellepärast kallid nii see on, et meie, kes meie tuleme Jumal ette, see on tegelikult ainukene õige positsioon, kui me tuleme tema ette, tuleme armu otsima ja tegelikult siis meie saame ka seda. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal on täna meile seda rääkimas, et meie vajame tegelikult armu. Ärme libiseme armust ära. Apostel Paulus, kui ta kirjutab galaatlastele kirja, siis ta ütleb seda just, et selline lugu, et vaata, te algasite hästi, aga te libisesite armust ära. Kallid, teile piisab armust. Me saame armust päästetud. Ja sellepärast on see nii, et me sageli tahaksime saada nagu kuidagi nagu midagi kogetavamat võibolla, mille peale me toetame, aga sellepärast seda ei ole vaja ja Issand on tulnud selleks, et meid päästa ja seda ta teeb tegelikult meile ju nii puhtast armust. Nii et kiitus Jumalale selle eest. Nüüd võtame järgmise loo. Ja see järgmine lugu, millele ma tähelepanu pööran täna, Mattiuse 9. peatükist ja salmid 10 ja 11 kõigepealt, millele ma tähelepanu juhin. Mattiuse 9.11. Ja siin on öeldud nõnda. Ja sealt edasi minnes nägi Jeesus meest, Mattius nimi, tolljoone juures istuvat ja ütles talle, järgna mulle. Ja Mattius tõusis ning järgnes talle. Kui Jeesus istus lauas tema kodus, vaata palju tölnereid ja muid patuseid tuli ja istus koos Jeesuse ja ta jüngritega. Selline pilt. Ja tegelikult me näeme, et evangeeliumid toovad välja seda, et Jeesus süüdistati selles, et ta on patuste sõber. Aga kuhu see jutt praegu sel hetkel viib? Kui sa vajad armu, kui sa oled patune, siis Jeesus on su sõber. Ja kui sa oled õige, kui sa oled tähtis, siis Jeesus ei ole su sõber. Ja ta sai, Jeesus sai süüdistatud sellepärast, et ta on patuste sõber. Mul oli tõesti sellel nädalal oli selline nagu eriline hetk siin Võrus ühes kaupluses ja üks naine, kes on kunagi käinud me koguduses, võibolla mõnel korral ja siis oli niimoodi, et ja mul on niisugune eriline käsk, et mine tervita teda. Mul olid kõik võimalused temast diilide niimoodi mööda, et ta mind ei näe, sest ta oli nii uurimas oma asju, mida ta osta tahab ja ma vaatasin, et see võimalus mul on, et ma võin täitsa rahuga minna, et sest probleem ei ole. Aga ma otsustasin, et ei, et kuna mul on nii selge käsk, et ma lähen. Ja lihtsalt läksin, nüüd tervitasin ja segasin teda vastude juures ja hakkasin teda rääkima. Ta ütleb, et tead, ma olen ustav. Ma ei tea, see on mitu aastat tagasi, kui ta ei ole me koguduses käinud. Ma olen teie kogudusel ustav. Ja ta ütles, et mind vahepeal käisid ühed teised, tulid lausa koju ja tahtsid enda juurde ära tirida. Ta ütles, et ei, et mina ei reeda, ma olen ustav. Mulle tegi see tegelikult nii rõõmu. Ja selles ei olnud mitte mingisugust meeldida püüdmist, seal ei olnud mitte mingisugust sellist kavalust. Selles oligi lihtsalt nii siiras süda, nagu tal oli. Kallid, me ei tea, kui paljud on siiralt ustavad Jumalale mingi asja pärast. Mingi ühe kohtumise, mingisuguse palve pärast, mida nad lihtsalt meeles peavad, et siin seda tehti. Ja kaugeltki ei ole ta asjata elus praegusel hetkel hästi. Aga teise ütleb seda, et aga mu elus ongi praegusel hetkel nii, et mul ei ole kõik asjad äski, aga ma tulen veel. Ja sellepärast kallid nii see on. Ja siis kohtad vahest mõnda sellist õiget, kes kiidab takka, et tal on nii hea süda. Ma olen usus, mul on nii hea süda, et oleks ainult teistel siuke nii hea süda oleks. Ja ise oled seal kõrval ainult õnnetu, mõtled, no Jumal küll, kui siukse südamega need head inimesed on. Aga sellepärast kallid nii see on, et tegelikult Jumal tunneb neid südameid. Ja siin on samamoodi, et Jeesus nägi seda, et need patused ja tölnerid, kes ta ümber seal kogunesid, need olid need tegelikult, kes vajasid päästjat ja kiitus Jumalale, et meie päästja saab aru, mida meie tahame. Vaata, päästja peabki olema selline, kes nagu taipeba mõistab, mis asi nagu toimub. See peab olema kuidagi väga lihtne. Seal ei ole vaja pikka juttu. See on niimoodi, et nii nagu see palve seal, et ole mulle armuline. Me vahest võibolla oleme edas, kui me elistame üks kahe peale, et läheb natuke jutt pikaks, et uuritakse siit ja uuritakse sealt, aga põhimõtteliselt on see ju, see selline päästepalve peaks olema selline hästi lihtne. Selles ei pea olema midagi keerukat ja sellepärast selle peale peab lihtsalt tulema vastus ja kiitus Jumalale. Ja
Nii et jätame selle pildi meie silmad ette, et ärme häbeneme olla ka nendes olukordades, kus me tunneme, et me oleme eksinud. Teate, iga selline armupalumine, iga selline, kus me tegelikult korrigeerime ennast, kus me leiame oma südames veel mingisuguse ala, mis ei ole korras, see kunagi tegelikult meid ei alanda. Sellepärast on öeldud, kes ise alandab ennast, seda ülendatakse. Ja kui sa püüdad kõigest jõust olla see tubli ja kuskil kõrgel olla, siis sa pead arvestama sellega, et sind kõigest jõust surutakse alla. Sellepärast, et Jumal ütleb, kes ise ennast ülendab, seda mina muudku vajutan. Et alla, alla, alla. Aga kui sa ise alandud, siis ta tõstab ja tõstab. Ja sellepärast me vahest eksime nagu selles, et meil on nükkene tunne, et me midagi kaotame. Aga kiitus Jumalale, et Jumal on tegelikult nii armuline. Jah, Apostel Paulus tõstab Rooma kirjas selle küsimuse, aga mis siis on, et kui Jumal niimoodi need patused nii armastab ja et kas me siis peaksime elama patus? See ei ole täna jutlus selleks, et sa oled patun, et siis Jeesus sul suurem sõber. Ära sa seda mõista, et mitte see ei ole see jutlus. Ja Paulus vastab sellele Rooma kirjas ka, et ei ole selleks, et arm suureneks, ei ole vaja rohkem pattu teha. Et me teeme rohkem pattu, et siis saame rohkem armu. See ei ole see. See ei ole mitte selline mõte selles asjas. Aga tegelikkuses on see asi, et kui me mõistame, et me vajame armu, siis see tuleb tegelikult meile. Ja Jumalale ei meeldi mitte patt, vaid talle tegelikult meeldib see, et inimesed tulevad ja pöörduvad patust ära, et me ei teeks enam pattu. Ja see on tegelikult niivõrd oluline ja tähtis tegelikult, et me selle Jeesuse sõnaga võtaksime. Kord, kui Jeesus ette tuuakse, see patune naine on tabatud abielu rikkumiselt. Ja siis on, seal on niimoodi, et see seltskond on huvitav seltskond. Seal on üks, kes on patuta ja see on Jeesus. Ja kõik teised on patu teinud inimesed. Me kõik tegelikult oleme patu teinud. Naine tuuakse, aga no see naine on ilmselt patu teinud, ta on abielu rikkumiselt tabatud. Need õiged tirivad teda sinna. Jeesus ütleb, et nüüd on niimoodi, et kes on ilma patuta, et see olgu esimene kivi viskama. Jeesus oleks võinud olla esimene see kivi viskaja ainukene seal selles mõttes, sest ta oli ilma patuta. Nii nagu sõna ütleb, ta on kõiges kiusatud, siiski ilma patuta. Sest et see oli tema roll ja positsioon olla see Jumala tal siin selles maailmas. Ja siis need teiste kivid langevad. Naine seisab seal. Jeesus ütleb, et kuule, kus hukka mõistnud on? Ei, keegi pole hukka mõistnud, kõik on ära läinud. Aga tal öeldakse seal, et mine ja ära enam tee pattu. Me ajame asja vahest väga keeruliseks. Ma vahest vaatan inimeste sellises hingehoius inimeste aitamises, et küll on keeruline see pattu värk, aga tegelikult ei ole see pattu jutlus nii keeruline. Seal on öeldud, et mine ja ära enam tee. Mine ja ära enam tee. Sa pead nagu selle järgi toimima, sa ei pea mitte mingisugust pikemat õpetust selles valdkonnas saama. Ja sellepärast Jeesus ütleb sellele naisele ka, et just nii ongi vaja teha, et mine nüüd ja ära enam tee pattu. Ja sellepärast, et sa oled kogenud praegusel hetkel seda armu. Ja kallid, nii see on. Priilased olid sellised, kes võtsid inimese tegelikult alles nagu tõsiselt koguduse juurde siis, kui nad leidsid, et inimesel on õige patuvalu. Meie kogudus oli ka esimesed 10 aastat priikogudus, siis hiljem liitus baptistiliiduga ja sealt edasi on olnud see periood. Aga priidlased olid sellised lihtsalt. Nemad olid, vaatasid niimoodi, inimene tuleb ette, tuleb oma päästepalve asjaga, vend tuleb kuulab, paneb kõrva juurde, vaatab, sul pole mingi õige patu valu, mine minema. Sest et sa lihtsalt püüad ka siin teiste reas praegusel hetkel olla. Ja tuled siis ja sellepärast priidlased olid sellised, et need käisid 50 korda päästepalvel. Et ennem need, sest et seal oli veel see tingimus, kui rõõmu pead ka saama. Need üütigi ka veel rõõmu vendadeks. Mu isa ikka rääkis seda, see ütles, et kui tema lapsepõlvest, tema oli seal jausapriikoguduses, mis siis oli, ütles, et seal priilased hüppasid põlvede peal, nad põlvitasid ja hüppasid. Ütles, et kuidas see võimalik oli, et pane inimene põlvil hüppama, aga nad hüppasid, ütles, et see käis nagu kõps ja kõps põlvil hüppamine. Nad olid vaimus ja nad hüppasid. Isa läheb kooli ja siis, noh, ütleme, küsitakse seal, kooliõpeta küsib, et noh, lapsed, mis usku te olete, pidi ütlema ja isa oli lauluraamatu vahet vaadanud, mis isal emal oli sinna kirjutatud, siin oli kirjutatud EV ja PRI. Ja siis ta ütles, et Eesti Vabariigi PRI usku. aga see oli tegelikult oli see evangeelne PRI usk, aga tema tõlkis selle Eesti Vabariigi PRI usuks. Ja sellepärast aga kallid nii see on tegelikult, aga sealt priilastelt on seda õppida sedasi, et nad olid need armu saanud tegelikult patused. Nad ei tahtnud niimoodi, et keegi tuleks nagu teisest positsioonist, et mingisuguse mõistusega oled vastu võtnud, vaid et sa oled tegelikult kogenud, et sa oled patune, et sa vajad armu. Ja tead, kui sa oled sellest kogemusest läbi läinud, et sina vajad armu,
siis sa koged, kui hea ja suur ja võimas see asi on. Tead, millal sa alles koged seda? Seda on isegi hea, kui sa koged vahest mõne inimese ees, et sa vajad armu teise inimese käest. Sa võid olla õige tubli, sa võid arvustada teisi inimesi, sa võid olla üle. Ma mäletan isegi, mul oli üks ülemus, kellesse ma suhtusin üleolevalt töö juureski ja selle vast ma leidsin, et ta ei käitu nii hästi, ta ei räägi nii hästi ja ta oli üldse nii tark, kui ta olla võiks ja kõik palju pretensioon oli mul talle. Ja aga tead, ühel päeval juhtus siuke situatsioon, kus ma leidsin sedasi, et no mina ja just mu pere, no süüdi kui süüdi tema ees. Ja tema tuleb ütleb mulle sellel hetkel sellised andestavad ja head sõnad. Oi, siis mul oli siuke tunne, et vaju maa alla, tead. Et see on jube, tead, millises positsioonis ma olen, et mulle annab see armu praegusel hetkel, kellest ma nagu midagi ei pea. Ja sellepärast, ja siis te teate, kuidas see mees mulle tõusis. Ta tõusis lihtsalt sellepärast, et Jumal õpetas mind nagu selle kaudu. Ma nägin seda, et tegelikult see nii ongi. Ja sellepärast on niimoodi, aga vaata, seda ma ei saa täna teile ära õpetada. Et teeme kõik niimoodi selle ära, et te saate selle armu kogemuse. See tuleb ise elus kätte. Aga see tuleb siis kätte, kui sa koged tõesti, et sa kuskilt said tõesti armu. Et see sulle anti ja oi, see on hea ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal on väga armuline ja tema alastuse lõppe. Kiitus Jumalale selle eest. Ja nii et mine ja ära enam tee pattu, hinda seda armu, mis sa tegelikult oled saanud. Apostel Paulus ise oma elus kogeb seda oma armusuurus samamoodi, kui ta räägib. Endast ju niimoodi, ma ei hakka neid kohtasid üles otsima praegu ja rääkima otseselt, vaid ta ütleb, et ma olen viletsam apostlitest ja siis kui ta räägib oma positsioonist, ma olen Benjamini soost, ma olen variser, ma olen kõik, noh, et ütleme, mul on kõik need asjad, mis mul olla võiks, millega ma võiks kiidelda, aga ütleb, et ma seda kiituse poolt üldse ei võta esile. Ma ei hakka seda variseri parvelt üldse tegema, et ma olen igavesti õige ja õigest soost ja kõik on väga hästi läinud. Vaid ta ütleb, et ma tegelikult olen see, ta koges, et tal on väga vaja seda armu. Ja sellepärast nii, et see arm on see, mis meid tegelikult tõstab. Elu võib niimoodi minna, et sa ei kogegi seda armu. Kaks röövlit on Jeesuse kõrval ristil. Üks oskab armu otsida ja teine ei oska. Ja sellepärast on see nii, et paraku ta nii on, et mõni inimese elu lõpeb nii, et ta ei osanudki armu otsida. Ja nii nagu sellel ühel röövlil ristil. Tegelikult päästja on seal samas. Kõige maailma päästja, sa oled päästja kõrval seal. Ja ma teen lahti selle Luuke evangeeliumi 23. peatükki ja lihtsalt seda hetke vaatamine, mis toimub siis, kui Jeesus on ristil. Ja salmidest 39 edasi lugedes on nõnda. Aga üks ristil rippuvast kurjategijaist teotas Jeesust. Eks ole messias, päästa siis ennast ja meid. Aga teine sõitles teda, karda ometi Jumalat, kuna sa oled selle sama karistuse all. Meie küll õigusega, sest me saame kätte, mis meie teod on väärt, aga tema ei ole teinud midagi sündmatut. Ja ta ütles, Jeesus, mõtle minu peale, kui sa tuled oma kuningriiki. Ja Jeesus ütles talle, tõesti mõtlen sulle, juba täna oled sa koos minuga paradiisis. Nii et siin on kaks meest, üks võetakse vastu, teine jäätakse, nii nagu sõna on. Ja sellepärast on niimoodi, et need, kes armu otsivad, need võetakse vastu. Me vahest mõtleme, et kuidas seda vastuvõtmist saada, et noh, et ikka lambid oleks oli täis ja et mul oleks see vaimulik pagas oleks väga võimas, aga siin ei olnud ei mingit pagasit, siin oli puhas arm, mida vastu võeti. Siin on mitte mingisugust vaimuliku kogemust, et oi, ma veel õpiks ja ma veel palvetaksin keeltes, et antke mulle veel võimalusi. Ei anta mitte mingisugused võimalusi, anti ainult armu võimalus. Ja üks võetakse vastu ja teine jätakse maha. See teine, kes teotas ja pilkas sellel hetkel Jeesust, see tundus nagu isegi vaimulikult kogenum. Ta teadis kõike need messia värke ja ütleb seda, et eks sa ole messias, eks sa ole Kristus, eks sa ole see võitu. Eks aita nüüd, aita ise ennast ja aita meid, ma tahaks näha, et kas sa ise endagegi hakkama saad. Ja see oli selline, noh, nukene, ta vaatab tegelikult Jeesuse peale, et ta ei näe, et ta on pääst ja ta tulle tundub abitu, sellepärast, et pääste oleks see, kes seal rahmendaks ja püüaks seda ära tulla kuidagi ja kuidas siit minema saada. Ta ei tee seda mitte kui midagi ja sellepärast ta lihtsalt pilkab, aga ta ei näe seda. Ta ei tunne seda päästjat, ta ei saa aru, et see tegelikult, et tema kõrval on praegusel hetkel päästja. Ja aga kallid, kas me tunneme ära, et päästjad? Vaata, päästja on selline, kes riskib eluga. Sellele esimesele kurjategijale tundus niimoodi, et see oleks üks tõeline päästja, kui ta ei sureks siin. Astu sina ristit maha ja võta mind ka ja lähme siit.
siis ma ütlen, et sa oled üks igavne tubli päästja. Aga kallid päästjad kõik alati riskivad eluga. On need vetel päästjad või on need päästjad, kes tulekahjudes käivad või kus iganes nad käivad, nad alati riskivad eluga. See on päästja ülesanne. Sa lähed tegelikult sellesse ohtlikusse kohta. Ja tegelikult meie päästja on seal tegelikult päästmas kogu inimkonda. Ja inimene seal kõrval ei mõista tegelikult, et ta vajab seda päästet, et ta vajab seda armusest, et tal seda ilmutust ei olnud. Isegi Messias teadis midagi. Isegi ta midagi nagu just kui teadis. Nähtavasti oli usklikust kodust. Sest et eks juutidel see Messia ootus oli olemas kui olemas. Ja see kõik võis olla nagu oma koha peal. Aga ta ei tabanud ära. A teine tabab, ütleb, et kuule, kui sa lähed oma kuningriiki, ta sai täitsa sellest aru, et see Jeesus sureb. Siit on minek ja kui ära sureb, ta läheb Jumala riiki. Aga mõtle minu peale seal. Jeesus ütleb, et aga kuule, et ma võtan su täna juba kaasa. Tal murti küll mõlemad jalaluud ära. Seal oli nii, et vaata, seal Jeesus juba suri. Jeesus heitis hinge. Need, kes ei surnud. Need võeti samal päeval ristid maha, et nad ei jääks hingamispäevaks ristil ülesse. Ja need jalaluud murti. Aga kallid, vahet ei ole murti need jalaluud, aga täna pead olema minuga paradiisis. Ja sellepärast kallid, aga tema oskas armu otsida. Ja sellepärast täna ma ei tea, kui jumala vaim aitab, siis sa saad sellest sõnumist aru, kui tähtis on tegelikult otsida armu. Me tahame olla vahest väga tublid. Aga kallid, väga tähtis, et me oskaksime otsida armu ja et me indaksime seda armu väga kõrgelt, et me ei suhtuks sellesse kuidagi üleolevalt ja et me ei vaataks ainult oma tubliduse peale, vaid et me oskaksime seda armu täiesti vastu võtta ja kiitus Jumalale, et need näited tegelikult Jumala sõnas on nii, et need on meile õnnistuseks. Need, kes ei pöördu, need on need paganad ja tölnerid. Ma ütlen täna selle sõnumis nagu selle mõttega välja, et kui sa said võibolla selle aru, et on väga hea olla mingisugune tölner ja pagan, et siis Jeesus on suur sõber. Aga ei, Jeesus õpetab, ütleb vahepeal seda ka, et kui sa noomid venda ja kui ta patudest ei pöördu, siis ta olgu sulle nagu pagan ja tölner, siis tuleb lõpetada. Et selles mõttes on see nii ka, et ei ole see tölner ja patuse pilt ainult piiblisse positiivne, see võib jääda ka selleks negatiivseks. Need positiivsed pildid paganatest ja tölneritest olid need, kõik, kes otsesid armu. Ainult nendest. Ja sellepärast kallid nii see on, et me ei tohi neid asju ka mitte sugugi nagu segamini ajada, sellepärast, et armu saavad need. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et see on tegelikult super asi, kui me mõistame seda, et me armu vajame. Me siin iljuti lugesime ühte Taaveti laulus, oli 51, aga täna loeme 32. Ja seal on tegelikult, Taavet tõmbab oma südame samamoodi jälle lahti ja ta näitab, kuidas tema vajab armu. Laul 32. Pattud andeks saamisest on see laul. Õnnis on see, kelle üleastumine on andeks antud. On armu saanud, kelle patt on kinni kaetud. Õnnis on inimene, kellele issand pahategu ei arvesta ja kelle vaimus ei ole kavalust. Ja sellepärast kallid see nii on, et katsume oma vaimuliku elu nii elada, et selle juures ei oleks mitte mingisugust kavalust. Et selles olekski lihtsalt, et kui oleme eksinud, on andeks ja tegelikult nii lihtne see ongi, Jumal annab andeks. Kui ma vaikesin, nõrkesed mu luud liikmed mu päevasest oigamisest, sest päevad ööd oli su käsi raskesti mu peal, muidu oli ära kuivanud. Näed, kui ei alandunud, siis üks käsi vajutas alla, nii kui me ütlesime. Kui alandud, siis tõstetakse. Kui sa veel vait oled ja ei saa seda armupalumise palvet tehtud, nii kaua sind vajutatakse ja su üdi kuivas otse nagu suve kuumuses. Oma patu ma antsin sulle teada. Oma paha tegu ma ei katnud kinni. Ma ütlesin, ma tunnistan issandale oma üleastumised. Siis antsid sa mu patu süüdi andeks. Selle pärast palugu sind kõik vagad selle ajal, kui sa oled leitav. Tõepoolest suurte vette tulv ei ulatu nende ligi. Sina oled mulle peidupaigaks, sa hoiad mind õnnetuse eest, sa ümbritsed mind päästmise hõiskamisega. Sina ütled, ma teen su targaks, õpetan sulle teed, mida tuleb sul käia. Ma annan nõu sulle oma silmaga sind juhtides. Ärge olge obused, nagu muulad, ilma aruta. Neid tuleb suulist ja valjastega taltsaks teha. Muidu nad ei tule suligi. Õelal on palju valu, aga kes loodab issanda peale, seda ümbritseb heldus. Rõõmustage issandas ja ilutsege te õiged ja õisake kõik, kes te olete õiglased südamelt. Ja sellepärast see öine laul, mis mu südames oli, see
see arm ja see eeldus tegelikult, mida meile pakutakse, see on tegelikult see parim. See toob meile selle vabaduse, see toob meile selle kaitse. Siis ei ulata meie ligi need suurte vette tulvad, siis ei ole need õnnetused meile mingisugused rasked asjad, sellepärast, et tegelikult Jumal on koos sellega, vaata, päästes on see kõik olemas. Mäletan, siin kord oli tulekahju, naabrimehel oli. Päästjad tegutsesid ja siis oli nüüdki tore pilt, siis vaatasid, et naabrimees oli sinna teki sisse pandud ja istus oma matratse peal, istus seal nii ilusasti nüüksesse turvasesse paika pandud ja teised siis pidid seda olukorda lahendama, mida ta ise oli tekitanud tegelikuses. Ja aga see nii ongi, et kui päästja tuleb, et siis see võib tunduda nagu kummaline, et mind päästatakse minu eda, minu põhjustatud eda ka veel ja teistel on jooksmist ja mina istun madratsi peal ja pandud tekk veel ümber ka ja vaatan seda kõike, kui tore see värk ikka on praegusel hetkel, et päästjad tegutsevad, aga elid meissand on selline. Ja sellepärast oli see, üks röövel seal ristil, ta ütleb, et kuule täna sa pead olema paradiisis. Täna sellepärast, et ma ei hakka siin üldse mingisugust muid mõtteid rääkima ja ütlema, vaid et me teeme selle kohe ära, sa praegusel hetkel palusid ja sa said selle. Ja sellepärast kallid, meil on selline issand, kes nõnda päästab. Me issand ei alanda mitte kunagi. Naine, kes on kaevul, veel üks selline armu saanu, kes seal on. No ta püüab olla tubli naine, tal oli positsioon üle, tal oli ämber, ta oli kaev on sügav, Jeesusel ämbrit ei ole. Aga teate, seal oli üks kummaline asi, mis tegelikult tal hakkas mõjuma. Sina oled juut ja sa räägid minuga. Sa pead ju ennast õigemaks. Samaarlased, me oleme ju sellised poolpatused. Me ei pea veel kõike neid asju nii hästi, kuidas pühakirjas kõik asjad on. Ja me oleme seal segarahva keskil ja teie olete need puhtad. Kuidas sa minuga räägid? Ja Jeesus rääkis temaga. Ja sellepärast oli see niimoodi, et aga Jeesus oligi alati patuste sõber. Ja see tegelikult puudutas seda naist väga tugevalt. Ma olen naine, ma olen samaarlane. Noh, ta ei rääkinud seda, et ma olen abielurikku ja mul on nii palju mehi ja mul on need probleemid. Ta mõtles, et piisab ainult sellest, et ma olen naine ja ma olen samaarlane. Sa peaksid juba mind sellepärast vihkama. Aga miks sa mind ei vihka? Miks sa muga räägid? Miks sa üldse muga alustasid seda juttu? Miks sa üldse minu juurde tulid rääkima? Aga sellepärast, et Jeesus on tegelikult patuste sõber. Ja ta vaikselt avab selle asja, kui ta mine kutsu mees. Ja mul ei ole meest. Jeesus ütleb, et viis on olnud ja see, kellega sa praegu elad. See ka pole sinu oma, et paraku sul see lugu niimoodi on. Ja tegelikult siis see naine ütleb, et kuule, ma saan aru, sa oled profet. Ja ta koges sellel hetkel seda, et ta tegelikult ei olnud alandatud, vaid ta ütles seda, et mul on kõik öeldud. Kolm korda selles Johannese 4. Peatükis on rõhutatud seda, ta ütles mulle kõik. Ta ütles mulle kõik. See ei olnud mitte mingisugune suur vaimulik ilmutus, see oli lihtsalt, öeldi sinu elu, öeldi lihtsalt lahti. Mitte mingisugune muu asi. Ja ta võtab tegelikult selle armupakkumise vastu, ta ei jäbene, ta võtab selle vastu. Ja sellepärast on väga tähtis, et me tunnistame seda, et meie vajame tegelikult seda armu. Ja siis ma mõtlesin, et millal Peetrus sai patuseks? Peetrus sai patuseks siis, kui oli suur kalasaak. Suure kalasaagi juures Peetrus ütleb Jeesusele, mine ära mu juurest, siis ma olen patune mees. Ja Peetrusse see suhtumine minul on muutunud praegusel hetkel. See muutus alles hiljuti, sest ma mõtlesin ikka niimoodi, et no Peetrus on selline, näed, et küll ta seal tahab veebel käia ja küll ta seal vajub ja küll ta on selline, kes tõotab, et ta ei tagane ja ei reeda ja siis ikkagi salgab ja on. Aga tegelikult Peetrus oli tõeline mees. Peetrus pane tähele, mida ta teeb. Ta tõesti võitleb. Kui 600 meest on väeosa tulnud ja Peetrus võtab, et mina võtan mõõga välja, ma hakkan Jeesus sind kaitsma. No see oli tõeline mehe tegu. Sa võiksid nii ära peita, et ei mitte midagi mulle ei ole, vaid et ei, ta oli valmis. Sest et me pilt on vahest nagu selline, et me mõtleme, et Peetrus väga kerges olukorras seal nagu reageeris. Ei, ta reageeris 600 mehe ees. Terve väeosa oli tulnud Jeesust kinni võtma. Plus veel seal neid sulased ja asju, kes olid kaasas. Ja sellepärast Peetrus oli tõeline mees selle koha pealt. Ta ütles, et ma järgnen. Ta tegelikult järgneski. Ta läks ülempristri aeda ka sinna järgi. Ta tegelikult tegi seda kõike. Ta järjest tegelikult tegi seda. Ja sellepärast Jeesus tundis, ta ütles, et kuule tead, et sa oled siuke mees, et ma usaldan oma lambad su kätte. Sa söödad, sa joodad. Mis siis, et sa said kogeda seal ka seda, et kus sa mind reetsid,
Kui sa oled õigel teel, siis Jeesust ei huvita see asi, kui sul seal vahepeal ka see läbikukkumise tunne tuleb, et kus sa jälle armu vajad. Tegelikult igakord, kui sa armu vajad, sa ainult Jeesuse jaoks lähed ilusamaks. Seal ei mitte midagi, no natuke näed ise ennast. Ja kui sa selle tunnistasid ja Jeesus, et oi, tegelikult väga hea ja sellepärast ma annan su kätte kõik mu oma tallekesed ja lambad ja sööda ja toida ja hoia neid. Ja sellepärast on see nii, et sellepärast ärme karda. Olla need, kes me tegelikult armu vajame. Sellepärast, jah, ma ei tõmba täna maha, et me usku ei peaks tähtsaks ja ei tunnistaks usku ei oleks selles, aga ärgu arme juurest ära kadugu nõnda, et seda meil vaja ei ole, vaid olgu see täpselt oma koha peal. Aamen. Me tõuseme ja oleme palves. Taevan isa, me täname sind, et sinu arm ja alastus ei lõppe. Ja saame täname sind, et me tohime praegusel hetkel olla sinu ees ja tänada sind selle eest. Me täname sind, et püha vaim, sina tood meile selguse patu kohta ja kohtu kohta ja õiguse kohta ehk tõe kohta ja sellepärast kallis püha vaim. Me palume praegusel hetkel, et me näksime seda tõde ka enda kohta, ka patu kohta, mis on vaja ja et me oskaksime õieti tegelikult innata, milles me vajame armu. Ja me täname sind, Jumal, et sa tegelikult annad armu, sa oled armuline, sa päästad, sa aitad. Ja isa, ma tahan paluda sedasi, et kui me siit täna edasi läheme, et siis me oleksime need, kes me tegelikult läheme edasi mitte patu tehes, hinnates seda nii suurt armu ja halastus tegelikult, mida sina, Jumal, meil oled avanud. Sa kiitus ja tänu ja ülistus sulle Jeesuse nimel. Amen.